Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe komwe bungwe la MEC likulengeza zotsatira za chisankho ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Savita Wirima. Wapampando wa bungwe loyendetsa za chisankho mdziko muno Justice Annabel Mtanimanja wapempha anthu onse okhudzidwa pa chisankho cha pa 16 September kuti adekhebe pamene likuwunika ndi kutsimikizira zotsatira za chisankho cha mtsogoleri. Justice Mtanimanja walankhula izi usiku wathawu pamene amafotokozera a Malawi momwe ntchitoyo ikuyendera. Timafuna tsopano tikambeko za mchitidwe umene ukuchitika mbuku kumapoyamba tikumbutsire kuti ntchito youlutsa zisankho tinapatsidwa pa malamulo masiku 8. Malamulo poyika nthawi imeneyi panali zifukwa choyambirira chikhale ngati chitetezo kwa voti ina iliyonse komanso ngati udindo kwa bungwe la MEC kuti zotsatira zonse tiziunikire modekha komanso kuti tiyang'ane moyenerera kuchita verify komanso kulongosola kapena kuchita resolve ma complaints onse. Panopa tili pa nthawi ndithu kunoko ku Tale Center pamene tikuti timalizitse ntchito imeneyi, koma timafuna titsimikizire komanso kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti ntchito imene tikugwira ndiyofunikira. Tikufunika kuti tichite verify, tipange reconcile komanso kutsimikizira kuti zotsatira zimene tikuulutsa ndi zimene zachokera kuma polling station kwathu ndi mmene anthu anavotera. Ndikofunikira kuti ifeyo tikamalengeza tikhale kuti ntchito tagwira moyenerera. Komanso tidziwe kuti mkati mwa masiku 8 menemu ndiye kuti tikulandira madandaulo kuchoka dziko lonse, ndipo tikufunikira kuti dandaulo lililonse tiliyang'ane timvetsetse kuti pamene panalakwika pamene pakudandaulidwa ndi pati, ndipo wina aliyense tithe kumuyankha malingana ndi malamulo. Pachifukwa cha chimenechi sitingalengeze zotsatira mwaphuma. Tikufunika kuti tigwire ntchito malinga ndi mmene malamulo anakhazikitsira kuti tikamanena kuti zotsatira zathu ndi izi zikhale kuti ndi zovomerezeka komanso zo. Bungwe la Civil Society Election Integrity Forum SEF latsindika zafunika kuti bungwe la MEC lipitirize kugwira ntchito yake mwachilungamo pamene dziko lino likudikira zotsatira za chisankho cha pa 16 September. Wapampando wa bungwe la SEF a Benedicto Kondowe ati bungweli lipitirira kupereka tsatanetsatane wa momwe zotsatirazi zikuyendera mu nthawi yake, komanso kuonetsetsa kuti madandaulo onse okhudza chisankhochi akuwunika bwino ndi poyera. Iwo anena izi pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Pachifukwachi Kondowe apemphanso zipani za ndale kuti zilole bungwe la MEC kuti ligwire ntchito yake bwino popanda kalikonse kwasokoneza. Kondowe afotokoza. Uthenga waukulu ndikulimbikitsa kupanga zinthu poyera umene uli udindo wa Malawi Electoral Commission ngati lifali pa zisankho zimene pakadali pano zili mkati. Nkhani yachiwiri ndikupitirizabe kufotokozera makamaka Malawi Electoral Commission kuti ili ndi udindo woteteza zofuna za Malawi kuzera mvoti yawo. Kuti zimenezi zikwaniritsidwe ndiye kuti ameka kuyenera yang'anenso madandaulo amene akuperekedwa, chifukwa ndi njira yokhayo imene ingasimikizira Malawi kuti zotsatira zimene atapereke zikhala zokomera wina aliyense, ndiponso amene akupikisana akhale wokhutitsidwa kuti apambana kapena sadapambane, chifukwa choti njira zonse zoyendesera chisankho zakwaniritsidwa. Tanenanso kuti ngati zina zili zonse zikuchitika poyera, kuvomereza kuluza ndi njira imodzi imene kuonesera poyera usogoleri wabwino, chifukwa pokhala mpikisano sikuti onse angathe kupambana, koma chimene chimafunikira ndi chonena kuti ndondomeko zake zikhale zoonesesa kuti zonse zimene zimakhuza zisankho zawunikiridwa kuphatikizapo madandaulo amene amaperekedwa. Muzisankho zimenezi
tikufuna kuti amene apindule ndi Amalawi wosati chipani, chifukwa mwina chipani ndi chimodzi kapena makandidates pa mpando wa president alipo 17, koma mudziko muno tilimo 21 million. Kutanthauza kuti ngati ameki angapange zolondola tonse Amalawi 21 million tikhala tikupindula, komanso mibado imene ikubwera kusogolo akhalanso akupindula. Ndifukwa chake tufuna bata ndi mtendere lipitirire. Akondowe apemphanso zipani za ndale kuti zisamaope anthu awo omwe ankayang'anira chisankho zitamveka kuti ena akukhala mamantha kutsatira ena omwe akuti ankafuna kuzipha kamba kosayendetsa bwino chisankho m'madera awo. Dziko la Malawi limayendetsedwa ndi constitution imene ili lamulo lalikulu, ndipo constitution imene imapereka maufumu. Komanso pa ntchito ya meki amadalira ma monitors ngati nthambi imodzi imene imathandizira kuti zisankho ziyende bwino. Ndiye kuopseza ma monitors ndi mchitidwe woyipa kwambiri, komanso ndi mchitidwe umene uphwanya ufulu wawo, chifukwa tikapanda kutero kuzuzula zisankho zimene zitabwere mu 2030 ma monitors azakhala ndi mantha zimene zingazapangise kuti zisankhozo zisayende bwino. Ndiye tikufuna tinenese kuti ngati pali mchitidwe umenewu usiyidwe, ma monitors ndi Amalawi. Ngati adalakwisa china chilichonse pali ndondomeko zimene Malawi Electoral Commission yakonza kaperekedwe kamadando wokhuza ma monitors, koma kuti mwina atenge malamulo manja mwawo ndi zosayenerera. Ife tikuona kuti nkhani imeneyi atsogoleri a zipani atenge udindo woyenerera. Katswiri pa nkhani za malamulo Justin Dzonzi wati kuyimitsa kwa zotsatira zochoka makonsolo ena kumwe bungwe la meki lachita kugwirizana ndi malamulo za chisankho omwe ndi gawo 95 ndi meya yachitatu. Dzonzi ati izi zimachitika bungweli likafuna kulongosola mavuto ena omwe laona, ndipo ati kulusa zotsatira sungapitirire asanalongosole zolakwikazo. Iwo ati ngakhale lamulo silikakamiza bungweli kupereka tsatanetsatane wa zifukwa zoyimitsira zotsatirazo pofuna kulimbikitsa chilungamo, bungweli lingathe kufotokoza pofuna kuchita zinthu poyera. Dzonzi ati kuyimitsa zotsatiraku kuli ndi kuthekera kuchedwetsa kulutsa zotsatira za chisankho mu nthawi yake. Komabe ati bungwe la meki litha kugwiritsa ntchito masiku atatu omwe lamulo limawapatsa ngati awonjezera. Iwo akulongosola kwa mtolankhani wathu Catherine Banda. Chairperson wabatidwa mphamvu zonena kuti akhoza kuyimitsa kaye kulengeza zotsatira kapena kuti kumalizitsa ndondomeko yopeza kuti wawina ndani kwa masiku atatu. Ndicho linga chonena kuti aunike pamene pali vutopo ndipo akonze. Kutanthauza kuti zotsatirazo zikhoza kulengezedwa pokhapokha tatani atakonza zimene zachitika pamene popo. Zimene zachitika nzonena kuti commission pogwiritsa ntchito malamulo a mu ndime 95 ya chita maganizo onena kuti pali zisankho zina mwina pamene pali mavuto ndi azimitsa kale kuti akonze zimenezozo asadalengeze kuti wapambana ndani. Malamulo sakukakamiza kuti aperekeretu zifukwa pompo ayi. Koma zikhoza kutengera chisankho ndi process yoti imapangitsa anthu mitima kukhala mwamba. Ndipo chifukwa chimene chocho pa ndondomeko yopangira chisankho imodzi mwa ndondomeko imene ndimanena kuti mwene nakupanga china chilichonse pa mbambanda kuti anthu asakayikire kena kalikonse. Kutengera ndi imene section 95 ndime yake yachitatu ikunena kuti ali ndi mphamvu zozimitsa zimene zizi kwa masiku atatu kapena kuti maora 72 mene alembera mene momo. Kutanthauza kuti toyambirira imene kuti pamalamulo akunena kuti chisankho commission iyenera kupereka zotsatira za chisankho pomatha masiku 8 kuyambira tsiku limene mwavotera. Ndiye section 95 subsection 3 ikupereka ngati masiku owonjezera. Kutanthauza kuti tikayitenga kuti iphatikize yonseyo tiona kuti commission ili ndi mpata ngati pali mavuto ochedwetsa kupereka zotsatira za chisankho kukwanira masiku 11 kuyambira nthawi imene munavotera. Nkhani zathu mauno nzomwezi mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Savita Wilima.
tikuti mawa wabwino. So, Nkhani